Sapos yu stap long sanbij o aotsaed long solwota bae yu luk wan boi we hemi hangga i stap long sem ples o hemi stap flot antap long solwota. Be wanem nao hemi wan boi mo wanem nao yus blong hem? Long solwota klosap long so long wan aelan mo ol bigfala lek raon long wol, oli yusum ol boi blong kolektem data blong weta wetem solwota blong yumi we oli pasem tru long satelaet i go long wan netwok blong meteoroloji mo oseangrafik senta. Ol boi ya oli kam long difren sep mo saes mo oli mesarem plante samting. Ol infomesen blong weta olsem win spid mo daereksen blong hem, tempreja blong ea mo humiditi wetem atmosferik presa. Olgeta infomesen long saed blong wef, infomesen long saed blong taed, infomesen long saed blong tempreja antap mo various infomesen long tempreja andanit long solwota blong yumi. Sam boi oli blong tekem mesamen blong level blong wota blong helpem yumi wetem ol eli deteksens blong ol sunamis. Weta mo sunami senta i yusum olgeta infomesen ya blong givimaot ol sunami woning mo olgeta weta infomesen blong solwota we hemi kavremap infomesen blong wef mo flading fokas wetem ol narafala woning long solwota. Olgeta fokas infomesen ya hemi save givhan long yu blong planem olgeta aktiviti we yu mekem evridei mo hemi impoten blong kipim olgeta indastri long solwota olsem marin transpotesen, fiseris mo turisim i stap sef oltaem. Oli gaedem sej mo reskiu operesen tu sapos we wan bot hemi lus o hemi led long solwota. Klaemet jenj hemi gat bigfala impak long ol smolsmol aelan olsem ol aelan blong yumi long Pasifik. Infomesen we hemi kam long ol boi ya hemi blong mekem olgeta impoten risej long saed blong klaemet blong help talemaot ol stret infomesen long solwota, we ples bae i wom long hem o long ples we level blong solwota hemi save kam antap long hem mo afektem fising mo olgeta indastri long ol kostel rijin we hemi save lid i go long flading long ol kostel eria blong yumi. So hao nao yumi save protektem ol boi ya long damej? Sapos yu luk wan boi, plis lego i stap long ples we i stap long hem. Lukluk gud o yusum rada blong yu blong lukaotem we ples we ol boi oli stap long hem, so yu no hitim olgeta taem yu pas klosap. Yu no fasem bot blong yu long ol boi o mekem eni samting we i damej o distroem eni pat blong ol boi ya. Kipim distens blong ol boi ya blong mekem se ol tul mo net blong huk oli no fas long hem. Sapos yu mestem olgeta samting ya i fas long hem, mekem sua se yu no damejem boi ya o katemaot hangga we boi ya hemi stap long hem blong karemaot olgeta ekwipmen blong yu. Sapos yu luk wan boi hemi kam so long ples we yu stap long hem, mekem sua se yu kolem lokol weta ofis long ples blong yu o ol otoriti konsen. Mo tingbaot blong talemaot long ol komuniti blong yu tu blong protektem ol boi ya. Ol boi ya oli stap blong helpem yumi i stap sef mo mekem sua se yu kipim olgeta i sef.